Halo, Monica. Monica, kita makan di salah satu restoran Taiwan yang terkenal karena mereka adalah inventor dari Chenchu Nai Cha. Jadi kayak bubble tea-nya Taiwan, mereka tuh yang pertama kali keluarin, mereka invented gitu. Jadi excited banget. Hari ini kita makannya banyak. Wow. Wow, ini super多. Sebenarnya. Baik, Wen Kai Shi, Kai Dong. Kai Dong. 我们祷告。什么？各自祷告。对啊。いただきます。Okay, sekarang cobain dulu kung fu noodles-nya. Ini rasanya kayak bakmi di Indonesia, men. Enak banget. Kayak bakmi Bangka. Ini kung fu noodles, siomai, wonton, apa balls gitu. Oke, semuanya, kita sudah selesai makan dan kita ingin membahas bagaimana pandangan orang Taiwan terhadap universitas-universitas di Taiwan. Hal, Monica, ni jue de zai Taiwan, nege guoli da xue, na yi xie shi zui hao de zai Taiwan? 最常听到的就是前四所台清交城，第一名就是台大，然后第二就是清嘛，清华大学，然后第三就是交大，交通大学，然后第四名就是成大，然后成大在台南。好，所以第一名 ，jadi yang pertama National Taiwan University， 第二名 ，yang kedua National 清华 University， 第三名 National 交通 University， 第四名 National 成功 University， OK。好，那我们先说私立大学好了 ，Universitas Swasta， OK， 私立大学。私立啊、永远的第一名，东海 University。东海 University， 耶、yeah! yeah! ！然后呢？还有吗？想不到了。Swasta kayaknya di sini agak jarang. Yang paling sering diperebutkan adalah yang publik。Universitas negerinya di sini. Oke, okay. 好，你有什么建议让我们外籍生或者交生可以考上台湾，就是在台湾的大学？比如说成绩要好啊，还是什么要拿到什么奖励啊什么的？我觉得如果要考到台湾的大学，他们应该是看你们的那个计划吧，会成绩吗？嗯，成绩也会有成绩，有。我觉得他应该也是看你，就是你这个人的 mindset 是什么、然后就是如果他觉得哎、你这个人就是一个蛮上进的，那我觉得录取的机会就蛮大。OK， jadi katanya itu， pertama masalah nilai， lalu kedua itu pas lagi tulis study plan atau CV yang harus dikirim itu harus dibuat dengan sebaik-baiknya biar orang sini tuh liatnya, oh ini orang punya mindset yang hebat, punya motivation gitu-gitu untuk belajar di sini gitu. Jadi sarannya seperti itu. Oh, hai Oma, hai semua, yo siap, yo semua. Taiwan 的食物很好吃，加油！想来台湾的人赶快努力考上台湾的大学。耶、yeah, ，赶快努力考台湾大学。好、oh, ，OK， 看。他就是见证了台湾的食物很好吃的一个迹象。Makanan-makanan di Taiwan enak kok, enggak kalah sama Indonesia. 好 ，OK， 谢谢大家。Jangan lupa di like, di comment, di share, dan subscribe YouTube channel aku. Thank you for watching. Bye bye. Thank you for watching. Bye bye. Come away me again.
让我为你而站立，要不放弃，想你爱我，让我为你沉浸。我只是是你所谓如今难得属于你，我祝你是一个生命，改变世界为你存有。我依靠着阳光。